Hello guys, taisa haino hai kwtal video twi sobai sabkha norokni bwskango tei tini hingkha hingkhai kwtal location, kwtal jagao sobaijak nahana di yang ukulogo hingkhai mairok, mairok ta mane tamo sanai mairok okhoroi tongbaikha hingkhai yango hingkhai sorok. Yang hingkhai Khowai o thango, hingkhai chwng tabuk yango tamo sanai college digi o no naigimo aswkmani jaga bwswk naithok wng tongo jaga o khejur buphang rok tongo, hingkhai yango hingkhai kheto yang rogo bo mai rok mun tongbaio aste aste, hingkhai yang hingkhai khejur buphang tei ani logi o sabo tong hingkhai norok no phunuk rijak sabono. Sabo naidi sira sini nai naidi. Hello guys. Tini khe yango digi berna phaijak ta kisa kwtal jaga o. Kwtal jaga berna phaimani tini khe. Hingkhai mane tabuk chwng oro kisa srapsa berai thangnai norok. Oro no college no hor tongo, iko ukulukni je building kotor no hwnmani amo no college. Building kotor je no hor tongmani. Zoom khairok ani zoom. Iko mono college, DDMC, Khowai, Dasarath Deb Memorial College mani mono. Iko naidi yango hingke cricket thwnglai tongo. Kheto o no yango babisa hingka hingkai mai. Yang khe mai munjak iko mai, mai. Tam mai sido mongo de. Ranjit da na Masori? Ranjit hai wngkha na? Sido tam mai ang mai rok le siniya ta. Ranjit mai na. Naidi mo bwswk naithok jaga. Tam nokbar phaiya le aswk tungphla suk. Chwng tabuk oro kisa aswk lai tongo ta sarik. Mane sal kwchangni jora. Amoni bagwi chwng oro kisa aswk lai tongkha yang naidi jaga bwswk naithok. Yang tei hingkha hingkhai chwng pura phaimani, chwng phailaimani lama hingkha hingkhai mota. Chwng mo yang tini phaiya yang tini thango, hingkhe yang tini bo thang mano ta kaisa iko. Yang tini bo thang mano chwng. Thokai sa bo thokai, yang tini phai jo. Yang tini phai jo, yang tini thanai. Yango hingkhai Khowai thang mano ta, mo Khowai bai gana si do. Khowai no joto no Khowai. Khowai area no kwlaio, hai phano mane Khowai town bai. Town ta town. Aswk gana ya ta. Hingkhai o gana o hingkhai borok rok songmani jaga tongo ta hingkhai. Yang ukulugo hingkhai to college norok sai mano norok no ang. Khowai DDMC Dasarath Deb Memorial College. Hingkhai yang rok hingkhai naidi o mo buphang hingkhai norok joto no sai manna. Khejuria. Khejur. Mo kintu ba bwtai mar khe, mar khe thaichuka. Monphuru cha phaina nangnai, chana nangnai. Monphuru hingkhe chwng chao chana bagwi ma phailai samnai ta. Ati ba. Hai ta. Chanai ta thas khe. Thas khe chalainai na. Hingkhai tabuk bo teisa haino hai okong kokma sachapkha. Tam hinmani tabuk bo ani video no je nai tongo subscribe khaiya kho, subscribe khainani hino khaiya hino. Abo hai wansugwi tongnai rok subscribe khai ridi tei bell icon no sinwi ridi. Hingkhai ang video mane vlog video rima loge loge no norokni aro notification sogwi nai, aphuru khe norok nas naisidi, naiwi enjoy khaidi pura ani video o abo hai enjoy video rok rwano norok nukano. Hingkhai srapsa aswk lai pailaijak, mane phaiya kisa rest khailaikha sanja mane sarik wngkha sal thangkha hingkhai ba ta chwng thalainai nainaidi mai yango bwswk naithotok wng tongkha hingkhai. Tabuk chwng thanglainani wngkha. O yango naidi cycle kai thanglaijak. Borok beralai tongbaio ta naidi khijur bwthai bwswk bang norokno ang phunukgano. Khijur bwthai. Abo khe phano phunuk. Tabuk hwnkhe chwng thanglai sinai. Hwnkhe naidi sila, sila kaham hai tini taisa vlog video khaimani. Bahai rok bo wngno norokno saiman sinai. Naidi. Anytime norok ani vlog o nukha na bono sob somoi no mobile bai mang. Hamjakma. Sob somoi nukha na bo sob somoi mobile bai mang tongo. Hamjakma. Hwnkhe ang o koyek din, dui din moton norokno vlog video rimaliya kisa kam busy ni bagwi haino hai norokno vlog o sai ma rijak sabkha hwnkhe ang chesta khainai norokni bagwi regular vlog rwna bagwi. Sono sopaikha. Phaini location berai thai jaga tei kwrwi. Khowai o berai nani aswk jaga kwrwi bwla. Hingke oro no oro, oro no beralai tongo ta hi. Next location. Tei kaisa location tongo. Plan gati o. Amo hwnkhe. Hai phano tini o video nuk galak te. Next vlog o nuknai. Next vlog o nuk sinai. Hai ba. O video te. Tabuk oro kisa berai mani bore hwnkhe chwng kisa thanglai sinai ta. Thaichuk chanai. Thaichuk kisa, thaichuk mukhwi chanai, hwnkhe thaichuk mukhwi chama bore hwnkhe ang bo, ang tongma jaga thangnai, bono bo, bo tongma jaga kwlang thang sinai. Hwnkhe ani vlog bo kwtal kwtal location, kwtal kwtal video, kwtal kwtal borok norokno phunuknai aste aste. Hwnkhe amo haino naidi yango hwnkhe pura mo tam sanai local pura organic kok. Tam sanai mo thaichuk pura oro wngmano 5 kg le kaithanai kotor kotor bwla. Kaisa kaisa no onek toro. Tabuk hwnkhe helaiwi paijak. Tabuk khe chai naigana.